Suara apa tuh Kak April? Nggak tahu. Kayaknya dari arah sana. Serem. Besok pasti babinya bisa masuk kok ke kandang. Iya. Yaudah, bawa. Ayo bawa. Kira-kira penangkapnya berhasil nggak ya? Semoga berhasil Kak, babi hitam itu ketangkep. Tapi kalau ketangkep babinya gimana Kak? Kalau babinya babi ngepet, dia bisa berubah jadi manusia. Rafa takut Kak. Gimana kalau beneran jadi manusia? Kak sih nggak percaya itu babi ngepet. Palingan juga itu babi yang nyasar dari hutan. Kok udah Kak, jangan ceritain bayi mulu, udah tahu Rafa takut. Kalian jangan sampai ikut-ikutan nangkep babi hitam ya. Terusin aja makannya. Abis itu kalian belajar, ya. Mami tinggal ya. Ya, Mi. Rafa makannya banyak banget sih, pinter. Nih. Tapi Rafa, kakak masih penasaran. Penasaran gimana Kak? Kita lihat yuk perangkapnya. Siapa tahu babinya udah masuk. Tapi Kak Rafa takut Kak. Kita ke babinya ngamuk gimana? Ya enggak lah, kita kan lihatnya dari jarak jauh. Pasti aman. Aman benar kan Kak? Iya. Yaudah yuk. Abah besok. Lihat, perangkapnya dari sini udah kelihatan jelas. Loh, Rafa sama Ali kok makanannya ditinggal gini? Apa udah ke kamar ya belajar? Coba cek dulu. Rafa sama Ali bener kan? Pasti mereka ninggalin makanannya tuh sekarang pergi nangkep babi hitam. Aduh, bikin masalah wae dasar mereka doang, anak-anak tuh udah dibilangin juga. Berarti sekarang harus lapor dulu ke Pak Rete terus cari anak-anak. Babi masuk. Ayo, buahnya enak tuh. Seger, aromanya manis. Babinya masuk. Mana babinya? Berarti kita sia-sia dong. Udah pasangin perangkap sia-sia. Ayo kita kejar. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pak Rete. Naon? Pak Rete, anak-anak saya teh gak ada di rumah Pak Rete. Katanya mereka teh pergi nyari babi hitam. Piraku masa anak kecil ikut-ikutan nyari babi hitam? Aduh Pak Rete, masalahnya tadi itu Rafa sama Ali itu ngomongin terus soal babi hitam. Nah, saya kesini mau tanya, Bella ada di rumah nggak? Tuh di kamarnya lagi video call sama Lee Min Ho. Hebat amat. Coba dong Pak Rete panggilin dong kalau emang Bella ada di rumah.
percaya. Bel! Bilangin Bella salam gitu buat si Minho dan saya. Bu Ranti katanya masa nggak percaya kalau kamu. Hai! Si Bella nggak ada. Hah? Bu Ranti? Nggak ada, tadi mah lagi video callan sama Lee Minho. Ada mang. Aduh, berarti bener. Jangan-jangan Bella juga lagi nyari babi hitam sama Lee Minho. Lee Minho lagi. Iya, tadi katanya lagi video call. Ya udah kalau gitu mah kita. Nah. Sip. Ayo. Siapa RT? Siapa RT? Ada apa Pak RT? Sip. Ini anak-anak menghilang. Beritanya mereka itu sedang mencari babi hitam. Sama Lee Minho. Lee Minho wae. Ayo, sekarang cari cepetan. Siap RT. Aduh. Siap RT. Gimana sih? Ente aja berdiri gede. Tadi niatnya mau hormat kayak gini, tongkatku tuh kena palamu gitu. Iya, tapi jangan gitu juga. Maaf. Malah ribut sendiri atuh. Gawat. Iya. Siap RT. Iya. Udah Pak RT, mendingan daripada dengerin mereka ribut, kita aja yang nyari. Ayo buruan. Nah, mikir. Loh, mana babinya? Tadi kayaknya ke arah situ deh. Gini aja deh, kita bagi 2 tim. Aku sama Bella ke arah kanan, April sama Rafa ke arah sana ya. Kita pergi bareng-bareng aja kak, Rafa takut. Rafa kalau berpencar jadi cepat ketemu. Ntar kalau nyamuk gimana? Rafa, kamu harus berani, tenang aja. Nanti kalau kamu udah apa-apa, teriak aja. Nanti Kak Ali sama Kak Bella datang kok. Bella, kita kesana yuk. Yuk. Raf. Itu dia jejaknya. Iya, itu jejaknya. Itu ada lagi tuh. Dia ke arah semak-semak. Ayo kita ikutin. Ayo. Suara apa tuh Kak April? Nggak tahu. Kayaknya dari arah sana. Gimana kok tiba-tiba babnya keluar? Kita bakal tahan pakai teko kayak ini. Aku mau mukul babi. Males, capek. Itu bukan untuk mukul, tapi ini buat nahan babinya supaya nggak nyeruduk kita. Ya, babinya ada di sana. Rafa takut, Kak. Udah, kamu kalau takut, tetap di sini aja. Jangan kemana-mana. Kalau misalnya ada apa-apa,